Mi nombre es Aranza Supriego de la Torre, soy alumna de la Universidad Autónoma de Campeche de la Facultad de Enfermería en la licenciatura de Fisioterapia. Y este es una tarea de un video académico para lo que es la materia de Fisioterapia en Cardiorrespiratoria del grupo séptimo A para la fecha del 8 de noviembre del 2025. Tomando anatómicamente lo que son las partes del corazón, vamos a tener que el corazón consta de lo que es el ventrículo izquierdo y el ventrículo derecho, al igual que tiene lo que son dos aurículas, que es la derecha y la izquierda. Sin embargo, vamos a enfocarnos de la parte anatómica del corazón, lo que son las cuatro válvulas que tiene, siendo la tricúspide, la mitral, la pulmonar y lo que es la aórtica. En este vamos a estar hablando más que nada de los sonidos que se presentan cuando una de las válvulas se abre y la otra se cierra. Es decir, los sonidos que se hacen constantemente en la función del corazón. A continuación vamos a tener como tal lo que son los puntos de la auscultación cardíaca. En este nos menciona lo que son 5, pero manejando la bibliografía de Fardy, estamos manejando principalmente los 4, que es el aórtico, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. Este principalmente nos van a servir para hacer lo que es la auscultación y lo que es la valoración. De igual forma nos menciona en la parte inferior lo que son los ruidos cardíacos. Como mencioné anteriormente, estos van a ser 4 sonidos, el primero y el segundo siendo lo que es el cierre de la válvula tricúspide y mitral y lo que es la apertura de la válvula aórtica y pulmonar. Estos se pueden considerar de los normales, ya que es fisiológico de parte del corazón, y a partir del tercer y cuarto ruido se pueden presentar como patológicos. Empezamos con lo que es la exploración. En este el paciente se encuentra en decúbito supino, en lo que es una angulación de 45 grados con las extremidades pegadas al tronco. En este solo es la exploración visual. Vamos a verificar si hay alguna alteración en el tórax. Seguido vamos a tener lo que es la palpación. Este es el palpar el esternón en las costillas y pues descartar si hay alguna alteración patológica. En este caso igual voy buscando previamente lo que son los espacios intercostales y las costillas, teniendo en cuenta que las que vamos a usar principalmente van a ser el segundo espacio intercostal, el tercer espacio, el cuarto y el quinto espacio intercostal. Y este va a ser importante para hacer lo que es la auscultación. Principalmente buscamos lo que es la palpación tanto del lado izquierdo como del lado derecho y sobre todo tener el seguimiento de lo que son las costillas para lo que va a ser la palpación de la pulmonar y lo que va a ser en la parte del ápex del corazón. Y pues para concluir en la parte de este tema vamos a tener lo que son los sonidos. Estos se consideran como S1 a S4 y vamos a tener lo que son las características principalmente cuando S1 es causado por lo que es la sístole ventricular, S2 por lo que va a ser principalmente lo que es la diástole y a partir del tercero pues se van a presentar lo que son otros ruidos anormales o que se puedan considerar y se podría empezar a considerar como patológicos. Ahora bien,
Para el S4 o lo que es el RUD4, este sí se considera patológico.